Тел тигәндә, һин телеңде теркәп куй йөрәгеңә. Мирас итә бел телеңде балаңа, терәгеңә. Ил тигәндә, һин илеңде бар ирке менән ярат. Илем мирас салаваттан, илем мирас бабичтардан, илем мирас әдиянән, илем мирас мутиндардан, илем мирас туктамыштан, илем мирас соқырыйдан, мирас бәндәбикәнән тип, тауған балаңа аңлат. Жер тигәндә, һин ереңдең Урал икәнен аңла. Урал заты яшәй һиндә, һин йөрәгеңде тыңла. Теле, иле, җире менән халкым алыҫ танылыр. Һин кем тиеп һорар мәлдә, башҡорт булып яҙылыр.